Tere, eetris Kigu TV. Mina olen Andra. Vaatame, mis toimus spordinädalal. Teisipäeval, 10. aprillil, toimus klasside vaheline köievedu. Kahjuks meie reportereid seal kohal ei olnud, aga näete väikest pildiseeriat. Toimus väikeste majas aerobika tund, milles osalesid nii poisid kui ka tüdrukud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aerobika tunnis said osaleda kõik väikeste maja õpilased. 45 minuti jooksul õpiti ära tantsukava. Aerobika tunni viis läbi Mari Sotsing. Käisid väikeste majas vehklejad ja näitasid enda oskuseid. Spordinädalal külastasid väikeste maja vehklejad. Õpilased said proovida vehklemist ning neile korraldati arendavaid mänge. Eelmises saates nägite missi ja misteri valimisi. Spordinädalal aga valiti aerobikamis ja rammumees. Iga-aastaseks spordinädala traditsiooniks on saanud aerobikamissi ja rammumehe valimine. Selle aasta aerobikamissiks valiti 12. A-klassi õpilane Eliise Ilves. Rammumeheks valiti aga 11. C-klassi õpilane Erik Kõuts.
Need olid see kord uudised. Taas kohtumiseni.